В начале января наконец-то вал уже официальное открытие выль фермалы. Ну, мон ик шуысал вал со, что официальное открытие, со как, ӟуч кылын вералом, что обзорная экскурсия завершения строительства первой очереди. То есть часть лэсьтэмын, часть ещё лэсьтыны кулэ на ай. Ну, калыкез трос вал, ваньмызлэн потӥз адӟемзы со фермаез. Ветлӥзы журналистъёс, мукет районысь колхоз кивалтӥсьёссы, ваньмызлы вал интересно, мар милям пӧрмиз. На сегодняшний день построено два корпуса по 428 голов. Всё беспризно. Как видите, система флеш-фрю. Паймизы, асьме республикаын таӵе нырысетӥ объект пуктӥськиз. О, Лидия Сидоровна, узырмим ке узырмим. Кутсконо ини дыр, описьсэ ватыны. Трос книга валлям. Тӥ татын вал-а? Люком дыр асьмеос. Кудӥз гожтэмын кузьымен, та кузьымъёсыз гожтэмын солэн, кинлэсь. Ну, созэ мон адӟылӥ. Ку сётэмын. Тодмоосыз вань-а медам? Да. Учке ай. Кумай. Учко. Кырӟанъёс. Гердэн но вань дыр, татын малпасько. Ми доры сояз арлэн пумаз вайизы 10-лэсь уно коробка книгаосын. Со книгаос ваемын вал Ермаковлэн, Фома Кузьмич Ермаковлэн, то ли кышноез сое вайиз, то ли пиналъёсыз сое вайизы, созэ вераны уг быгатӥськы. Вавож музее сое вайиллям, и тӥни кенешса малпам, что ваёзы татчы, Кузебай Гердлэн нимо музей юртаз, и татын пичи ке но сэрег усьтӥськоз, кудӥз луоз сӥземын Фома Кузьмичлы. Туж бадӟым уж лэсьтэмын Фома Кузьмич Кузебай Гердлэсь нимзэ ӝутон понна, адямиослы возьматон понна. Дорогому Фоме Кузьмичу в знак уважения и дружбы. Татчы тыро. Кукроковлэн таиз ӧвӧл. Таиз ӧвӧл, соку таиз татчы тыро. Сюлэмме кузьмасько, вай Киряков. Таиз кузьым. Ку милям сэрегмы дасьтылоз? Фома Кузьмичлэсь книгазэ кутӥськод но учкиськод, кызьы со ужамын. Каждой страницазэ со лыдӟемын. Отчы кыӵе ке но пусъёс мар гожъямын аслыз. Кыӵе ке книгаын гожтэмын кыӵе ке отын, кызьы шуод, предложение, допустим, ой, отын со примечаниез чуж шуса. Нет, такого не было. Вот сыӵе тунсыко. Али тани ми ужаны кутским со книгаосты фондэ пыртон бордын. Первой скалъёс мырдэм пыро вал. Соосты донганы кулэ вал, секытэн, упирались, каруселе уг пыро вал. Но пумен, отын в течение недели, арня куспын соос уже дышизы, али кыскиськом 400 мында, чуть, может, большегес скал, и кыскиськом кык пол в сутки. Качество здесь будет самого высшего класса, потому что молоко не прикасается ни с воздухом, ни с человеческими руками. То есть как только отдаивается в системе, полностью закрытая система. Ваньзы турто пуктыны фермаез и басьтыны кыӵе ке но субсидиос. Но отын вань асьсэлэн требованиоссы. Ачид пуктыны тон уд быгаты, кулэ генподряд, туж трос сыӵе нюансъёсыз, кудъёсыз усё втридорога дороже, чем размер субсидий. А ми пуктӥм ваньзэ асьме коньдонэн, асьме силаен. И в итоге озьы намного производительнейгес улэ. Альёнамы нылы будэ. Куддыр кырӟа, куддыр бӧрдэ, гожъяськыкум азям тубе, книгаосме кеся, шудэ, куддыр огназ корка кыльыса, шкапез усьтэ, сакар шедьтэ, койка улэ лушкиен пырыса, кром-кром сиыны чаштыртэ. Сыӵе чебер кылбурез. Кыӵе яратэ вал со дыдызэ. Яратэ вал дыдызэ, о, туж яратэ вал. Ӝыны арзэ тани мон музейын ужасько ини. И кулэ шуыны, куке мон ужаны кутски, трос тодонъёсы тани Кузебай Герд сярысь мынам ӧй вал дыр. Мон быдӟа дыръяз со сомында улоназ лэсьтэмын ини, кылбуръёс но тӥни гожъямын, туж трос лэсьтэмын удмурт культураез ӝутон понна. Мон али не сыӵе загруженный, кызьы гужем. Асьме стройбригадаосты али тэле лэзим кӧня ке пиломатериал дасяны. Али каждый суббота и воскресенье милям уже выходной. Гужем тани выходнойёс уг луо вал, али уже отдыхаем. И так как время трос, дорын в основном ужано. Татын, татын ремонт затеешь, татын пу дасяло дачит, всё равно минчо эстыны, сюдӥськыны пу кулэ ик. Вот, дорын ремонт лэсьтӥськод. И ещё мон как бы, мынам специальносте не строительство. Мон заочно пыремын ещё на второе высшее образование. И выходнойёсы ещё дышетсконлы трос кошке на. Тульский государственный технический университет, направление промышленное и гражданское строительство. В строительстве ужаськод ке, практика практикой, но теориез тоже тодыны кулэ. Ми ӟеч мылкыд карыса пумитаськом тӥледыз Кузебай Гердлэн музъем вылаз. 30-тӥ толшоре ортчиз Гердлы сӥзем ужрад. Школа котькуд ар ортчытэ Герд лыдӟонъёсты. Куизы дасяны мини-сообщение манер, доклад манер шуод-а, мар-а, Герд сярысь, кызьы Герд тунсыкъяське вал крезьгурен. Песяй, мар медам кариськод? Ма, Гердэз кылзӥсько. Кыӵе чебер кырӟа. Солэн шат сыӵе чебер куараез вылэм. Солэн со куараез кырӟан гинэ ӧвӧл. Туж усто шудэ вал балалайкаен, пианиноен, ой, гитараен. Тужгес но яратэ вал крезен. Котькудӥзлэн тӥни аслаз дасям выступлениез вал шуод-а. Со ужрадэ школьникъёс пыриськизы, бадӟым коллективъёс но. Тӥни ми но соос пӧлын, туж тунсыко, туж чебер адским дыр. Тӥни таиз милям тани коркамы, кудзэ али пуктӥськом егит специалистъёслы. Татын залэн ӵош трёхкомнатный, плюс кухня. Одноэтажный корка, простой. Тани ми пуктӥськом даже, ну, индивидуальный жилой коркаос. Проектъёс туж трос. Даже синъёс бызьыло кудзэ, но пуктыны кулэ всё равно, как бы, как со мед луоз практичной и более-менее экономичной, шуод-а, мар-а, менее затратной. И проектэз учкиськом, и в течение года со милям уже в реальности пуктэмын луэ ини. Таиз луоз кухня. Татын уже лэсьтэмын вытяжка, заложитьтэмын. И ещё санузел. Таиз милям луоз зал по проекту. Таиз, как обычно, лэсьтӥське, как принято, лэсьтӥське бадӟымгес. Кинлы та луоз, пока непонятно. Тани учком, кин больше нуждается в улучшении жилищных условий, шуод-а, мар-а. Туж трос корка пуктэмын ини отын. Мон азьын но пуктэмын туж трос соос. Соседний гуртын быдэс ульча пуктэмын сыӵе. Ужаны кутскем бӧрсьы Лидия Сидоровнаен вераським, кенешим, тани Инна Геннадьевнаен но вераським, кыӵе ке ужрад ортчытъяны кулэ шуыса, ӟуч сямен вераса, вот, встречи с интересными людьми. И малпаським, пуким но, йырамы шуккиз лэсьтыны сыӵе ужрад, кудзэ ми нималом «Артэ улӥськом но». Малы ке шуоно, вӧзамы тани ми дорын ик, и татысь, гуртысь потэм адямиос, кудъёсыз кошкизы ини татысь, асьме вӧзын туж тунсыко, туж кибашлы адямиос уло шуыса вуизы удмурт драмтеатрысь актрисаос, тӥни кудъёсыз пӧлын вал Ольга Зорина, со татын вордӥськемын. Соос кырӟазы но, асьсэ улонзы сярысь но веразы, малы ке шуоно, пукись лыктэм адямиос, соос одно ик быгато юанъёс сётъяны. Мон малпамъя, музей со экскурсиос гинэ ӧвӧл, кызьы ке, кыӵе ке ужрадъёс но кулэ ортчытъяны, кудъёсыз быгатозы кыскыны тӥни калыкез музее.